akugona Abelo mumzinda wa golide. Akugona Abelo mumzinda wa golide. Iye akugona zona mumzinda wa golide. Ndiulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu believer lero pa 17 March 2025 movie wachiponyeponye subtopiki mzimu wa ufiti. Genesis chapter number 4 tiwerenga verse number 8. Mau otsogolera Kaini ndi Abelo kuphedwa koyamba ufiti. Verse number 8. Kaini ndipo ananena ndi Abelo mphwachi, ndipo pamene anali kumunda. Kaini anamuukira Abelo mphwachi namupha. Atate mudzina la Yesu mwana wa Mulungu wa moyo, tikukulemekezani komanso kukupasani ulemu Jehova mtsiku la lero. Inu ndi Mulungu wabwino, Mulungu wokonda, Mulungu osamala, okhala nthawi zonse ndi ana ake. Zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Tilankhuleni Mulungu, tiphunzitseni Mulungu, tidzudzuleni, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, tinasowana masiku awiri awa kona la munda. Kona lija ntchito ilipo. Kona lija kukufunikanso kumene kuja tsiku ntsiku. Believer, ndinako kutsimikizika mtima kuti saidi imene yonso ntchito imagwirika. Sabata yatha tinasiyana pano ndipo tinatsazikana ponena kuti kudziko kuno kuli chinzimu cha nsanje, chinzimu choyipidwa, chinzimu cha jealous, chinzimu cha njiru chosafunirana zabwino. Ambiri amangofuna zabwino zonse zikhale zawo. Kureko kudziko kuno anthu ayipidwa nanu. Ndimafanene ichi bilivo mvetsere. Yerekezi ayipidwa nawo. Endi apanganso anthu ena opemphera nawo nkumayipidwa nawo. Sakuonera kukondwa chifukwa kuti dzako dziuyenda. Sakukondwa chifukwa cha business yako. Sakukondwa chifukwa cha banja lako. Sakukondwa chifukwa kuti uli kunja kwa dziko. Sakukondwa endi kulima meeting. Amene uja kunyada. Kulima meeting kudziko kuno. Amene uja kuyipidwa nsanje. Modi nkhani zako mwana Mulungu kwa abwana zapitanso. Abwana uyu mumone bwino. Abwana nzungu awuzidwa madamage okokako. Zonsezo jealous. Nsanje. Ena mwanenedwa zinthu zimene simudachite. Nsanje, jealous, kuyipidwa, kaduka. Dziko tikhalai ndi dziko la nsanje iyi. Dziko la nsanje. Nyumba yeni ukangomanga nyumba anthu kaduka. Kuyipidwa. Ugoleka palasa weni ena makhumudwa nazo. Ugole ntutumula kuti mayendedwe adzikhala paine ize ena mpaka anakukwiya. Chinzimu cha Kaini anakwiya chifukwa chakuti nsembe yache Yehova ilandira.
kukwiya. Dziko ladzaza ndi anthu oyipa choncho. Wina agula galimoto yake mpaka na sakukondwa. Dziko ladzaza ndi anthu ansanje. Wina amba business yake kanja zovala, ayamba business kanja kaunjika, ayamba business zache zamba kuyenda. Dziko ladzaza ndi nsanje amayipidwa. Ndunana ndi wina kundivomereza busa dziko epidwa nani. Dziko epidwa nani. Ena ngopemphera nawo achita kuipidwa. Ankabwera kale, ankayanjana kale, koma chifukwa chakuti dzamba kuyenda. Jehova alandira nsembe yako. Jehova asintha tsogolo lako. Jehova asintha chuma chako. Anthu ampadabwa nawe dzamba longosoka. Madyedwe yako ngolongosoka. Mavalidwe ngolongosoka. Dziko ladzuka ni nsanje. Negitayo nieni. Negitayo. Kupisira bwino bwino. Akupita chechi ni mkazi wake. Ena kuipidwa. Amata kalenda ntadzanga nani. Muchedwa nazo kumwamba. Nsembe ya chimwala yalandilidwa. Kumwamba nsembe ya nansuzi yalandilidwa. Kumwamba mapemphero amainajere amveka. Kumwamba maina phiri zawo azilongosola. Kumwamba zamveka zamapirifa kuti dzambe longosoka. Udzakhala woyipidwa mpaka naliti. Udzakhala wansanje mpaka naliti. Udzakhala choncho mpaka naliti. Zimabodza dzoka kuipitsa dzoka. Amenaja musamange nawo ukwati. Amenaja amakodza amenaja odadziwa liti. Popeza amene amadziwa kuti uyu amakodza pamphasa ni mkazi wake kapena mamuna wake. Amenaja sakuthandizani. Ukudziwa bwanji kuti santhandiza. Inu koma inu kusadziwa mkufa komwe zona mwachitadi serious kuti ninzanga uja mkupanga duku ati akazipena chulukira kudziko kuno. Aini zona mulibe maso simungapenye simungatsekuke. Ukunenanji chinzimu choyipa kumanguononga zibwenzi zanzako. Ngesabata atati manena kuti chinzimu chimene chimachedwesa chifuka patsogolo pako pali amene ukamamulepheresa zache amene kuti zisaende. Apane mafuna mupamve bwino believe tatenga chimenechi. Patsogolo pako pali amene umulole apite. Koma ngati utsinchedwesa udzimulepheresa kureko sako zidzalongosoka amene akapite fa patsogolo pako pali amene. Ndibwereze bwa amene munchitira nsanje, amene muyipidwa naye, mene mwayambira kunchedwesera, mene mwayambira kunenera kwa bwana kuri zache chisalongosoka sakwezedi. Zimenezi zichedwesa kukwasedwa kwanu, eni zimenezo zichesedwa kukwatidwa kwanu, zimenezo zichedwesa chuma chanu. Amene yakangoti pamene pachoka, amene akwezedwa, amene akwatidwa ndi pamene pambuyo pamene 10 yanu idzakwane. Koma kulimbana naye amene kuti akhalabe pamenepo inunso mukhala pompo mpaka nakalekale. Mulole akwatidwe. Usanchitire nsanje mulole amange kwati. Usanchitire nsanje mulole akwezedwe. Usanchitire nsanje usamwikire madamage. Bwana amene ingoipa, bwana amene imbafigololo, bwana amene ali ndi zibwenzinso. Mulole ankondena. Usamuipisire mpiri, usamonongosere mpiri. Chimene chichitike zako zichedwa. Ndikulankhula ndi wina wake. Ali bize kuchedwesa anthu. Ali bize kuipidwa ndi ena. Ali bize kufinya ena. Ali bize nsanje kuipidwa njiru. Jealous. Chinzimu choyipa chakaye. Lero tonena kuti mzimu wa ufiti. Believer ufiti kuphedwa kwayamba apa. Mukamayang'ana jealousy ikakula, nsanje ikakula, njiru ikakula, ufiti umalowa.
kulodzana kumalowa taina ni manena pano dzaka dzapitazi kuti pa dziko pano amene adawuyamba ufiti ndi mzibambo Kaini. Lero mukamayang'ana amene akulodza kwambiri ndi azimayi, koma ufiti udayamba ndi azibambo. And chinzibambo chikakhala mfiti chimapha mwasumati, chinzibambo chikakhala mfiti chimaononga, chinzibambo chikakhala mfiti sichimalira. Kudzikwa kuno kuli afiti ambiri, kudzikwa kuno kuli afiti ambiri, alipo afiti. Ndimafuna ndinene akumpando inu amene mumatsogolera dziko la Malawi, chifukwa malamulo sadzikumatsutsa dziko lathu kuti aufiti kulibe. Ngati Baibulo yalemba za ufiti, Malawi ndi ndani kuti mukaime nkuti aufiti kulibe? Kapenanso akutsogolako ndinu afiti. Malawi tamvera kukuchitika za matsenga kudziko. Malawi tamvera kuli ufiti olo Baibulo adalemba. Malawi tamvera anthu akupanga zosilamusi ana kuphunzitsidwa ufiti pa dziko pano. Malawi tamvera kuli zazimayi zambiri za fiti. Malawi tamvera ambiri agwa nazo ndege za mulechero. Malawi tamvera kuli afiti Afrika, kuli zimfiti kudziko kuno zopha anthu, zimfiti kudziko kuno zolodza, zimfiti kudziko kuno zotamba mfiri. Haleluya. Mfiti Bible kunena kuti Kaini mkwiyo utakwera, atakwiya kuti zamwana zaenda. Akuti mumtima mwake akamuyang'ana Abelo amamvopeteka. Chimenecho ndi ufitiwo. Malemba anena kuti ali kumunda chiwanda cha ufiti chidakula, ali kumunda adamuukira mphake, ali kumunda chikwanje m'manja, ali kumunda adamphwipa mphake, ali kumunda chintima chidauma awiriwiri, ana awiriwiri, abanja limodzi awiriwiri, chifukwa chakuti nzangayi mphangayi zache zayenda awiriwiri, mpaka nakulimpa mtima Kaini awiriwiri pakhosi pa m'bale wake. Mkanyangeni mwana blaza mpaka na lupanga. Pomwepo wafa Abelo, ampanda m'bale yake. Biliva apha Abelo nda m'bale. Ena adayimba choncho kuti nkhondo ndi anansi, nkhondo ndi anansi. Akononga mbiri yanu anansi yanu, amene amadameja ndi anansi yanu. Ayimba choncho m'baleyo achita tsindika. Nkhondo ndi anansi. Kuli ufiri wa kuntundu amene akukulodzani abale yanu, amene akukukhomererani abale yanu, amene ali ndi ufiri abale yanu, amene akuyipidwa nanu abale yanu, amene akonza chiwembu abale yanu, amene akonza zoyipa abale yanu. Ufiri muvi wachiponyeponye dzadza afiri. Ena ndi ankulu anu afiri, ena ndi anti anu afiri, ena ndi apongozi anu afiri, ena ndi alamu anu afiri, ena mmapemphera nawo afiri. Mtima wawo waipa, mtima wawo akhumudwa nanu, mtima wawo ndi zimene zikuchitikira mu Biliva. Ndimafuna ndinene kwaipa kudziko, kwaipa. Anthu akupangana za upandu pa moyo wako, anthu akupangana zoti akuphe pa moyo wako, apangana kuti akukhwipe pakhosi, apangana kuti akukanyange aononge banja lako. Ufiri zafiti zambiri zatha kupha mabanja anthu ena, zafiti zambiri zapanga mabodza kuwononga mabanja anthu, zafiti zambiri zatha kupha mautumiki anthu, zafiti zambiri zatha kupha ana ine ake, zafiti zambiri zapha sukulu ya ana anzawo, zafiti zambiri zapha mautumiki anthu ena. Ufiri Biliva kudziko kuno anthu amalodzana chifukwa chakuti dziko muyendera ndi mulodzi. Kuteko ena aphana chifukwa cha mkazi,
ena apana chifukwa cha mkazi amene sakumuyenera koma kadakhala wanga mpaka na wina mpeni mbaya nzake mpaka na ampa chifukwa cha mkazi wake. Abwera atumikira pa maliropo boxa khoza gula ndiye kapafunika transportation apanga zilizonse koma mumtima mwake akufuna mkaziyo ufiti. Bilifonso nditsutse kudziwa kuna anthu akupana chifukwa cha zimayi, anthu akuomberana chifukwa cha zimayi ufiri. Enanso ndi azimayi akumapangana nawo amunanga anchochinga amunanga ndithu ndi chibuloko chachikulu amunanga eta kukufunsana kuti amunanga akaimva amene ikhoza kuvuta ine ndilibe vuto koma vuto ndi amunanga. Ndio mamusabanyi munthu amene ukunena kuti tikhoza gonana tikhoza kukwatirana koma ngati pali vuto ndi amunanga uthanekaye ndi amunanga nchifukwa chache zibambo ambiri kuomberedwa ufiri. Ungamanene kuti amunanga akamva no iweyo ukuti bwa azibambo ambiri ali m'mandalero chifukwa cha azimayi afiri. Azimayi ambiri aphedwa lero chifukwa cha azimayiso afiri. Akumanena timau tinatake atokomedwesa ndikadakumana nawe kale sindikadarenga nsuzi koma iweyo mene ukuonekera, iweyo mene wayelera, iweyo mene waphunzirira mkazi wanga oja sileflo yanga koma iweyo ndinenepo era pano mene munkakwatirana malevlo anu adali amodzi koma chifukwa choti Mulungu akutukulani lero mamona mkazi ngati sileflo yanu kurego masiku amenewo mkazi mukumana naye leroyi amene mukunena kuti iweyo ndiye malefu angayi masiku amene isakada kulolani chifukwa masiku amenewo iniyo simudali kanthu mudali kapuntha buwe mudali watetete mudali mphawi. Azimayi mafuna mumvera ichi mamuna amene mukunena kuti zabwino zudyedwa mpumbwayi mamuna amene mukunena kuti chimanga chimalola opanda mano mukadadzwana naye kalemo 1980 simukadamulola chifukwa masiku amenewo sadali munthu kwenekwene kuyeraku ayera kumene pano kusambaku asamba kumene pano matrauza akuvala kumene pano kalekale ankavala zobokaboka kalekale adalibe kalikonse ankagulisa nkhuni uyu kalekale adali kapuntha buwe adali wopemphapempha kumwamba kwachita kunkomera mtima ndina nsusi wake amene mumanyozayo akadakhala dzanalo simukadamulola lero ali pachimene alipo lero chifukwa ndina nsusi ndiye yankapemphera Jehova akweza mukamanena kuti zabwino zodyiwa mpumbwa mukamanena kuti chimanga chimalola opanda mano tamvera anthu andi maleflo awo adakumana ali maleflo awo onse adali wofanana onse adali woshora onse adali wosasamba onse amayenda opanda stepi onse anali wosauka. Haleluya. Ndikupempheni abambo mukumbukire chiyambi chanu ndimafuna ndikupempheni mukumbukire chiyambi chanu kuti simudali pompoyo ndipo ena anu akazi akakukanani kopyena kukanani kwakhe chifukwa cha kusauka khondo mudali benso ena kuthandizani ndi akazanu kuti mukhale muchimene chili lero kuvalaso nkakuvurani kusitaso mukasita yayi inu akazano chita kuthandizani iye amunanga itapanga mudzimangako ta amunanga chonde amunanga panganisi amunanga kumakuchapirani kumakusitirani kukuthandizani soni zovala zabwino musamaku ndi kugula zimajuzi zokazoka tamagulani soni sheti ishi iyo mangira nekita nsapiro tamavalani akazano da kuthandizani kopya ndiyalero mukusimbwa nkuonena kuti akazanga si status yanga simalevo wanga ndikufuna wa masters nzanga mkazi wanga ngwa form 4 ndikufuna wa JC nzanga mkazi wanga ngwa standard 2 chinzimu cha ufiti mufuna muphe banja chinzimu cha ufiti mufuna munthamangise nansuzi chinzimu cha ufiti mufuna muononge tsogolo lanu chinzimu cha ufiti mufuna muvutikitse ana chinzimu cha ufiti
Ndudziwa dzubaya ndi muvi pali chinzibambo china chasiya mkazi wake chinzimu cha ufiti adakarengadi wa malevu ache lera kuzunzika naye akuvutika naye kopya kuvutika naye mutu okha salari kutheratu chikuzunzika chinzibambo chikuzunzika ati dzima mkhala dzoyeresa nkhope zokhazo zipa mwamba pa budget chinzibambo chayamba katapira ndi mkazi wina wake watsopano chinzibambo chayamba kukulukutika chinzibambo chayamba katapira chayamba kunyosedwa adakatenga chinkazi chatsopano chayamba kunsaukitsa chayamba ku haleluya ufiti kudziko kuno believe ufiti ulipo dziko langa la Malawi mvetsera ufiti ulipo ena adalodzana chifukwa cha ntchito ali patsogolo iye akufuna pampando pamenepo believe maso anga andazoona ine headmaster kumulodza amalankhula bwinobwino kungokwezedwa khala headmaster kulodzedwa kulankhula wosatha wina mpaka na kulodzedwa maso osaonanso anthu ahedi kumangida masaini ahedi nena na hedi chachitika nchani mpaka na iyo upempha transfer kwa andani apeya uchoka pamenepo ikani headmaster wina kungopita kwina kulilime kumasuka muli bwanji angabayelenso amenepo hedi pachi akulodzana anthu akulodzana chifukwa cha udindo akulodzana ndine na pano wina sakuona khungu maso yalowa chifukwa choti ndi bwana a general manager bwanji kwachokera maso sadziwika mkulu khungu yokhayokha afuna pangidwa operation zina zisafunika operation zufunika mapemphero anthu akulodzani chifukwa cha udindo anthu akulodzani chifukwa cha chuma akulodzani ena wanga kuntundu kwanu akulodzani ena angogwira nawo ntchito ndiunena pano bilifa tamvera wina pano akudusa munyengo zokulukutika ufiti adalodzedwa maso adafa wina mbadwala haleluya mabwana nonse muli bwanji wina kudwala matenda achilendo opita kuchipatala maina yake sakudziwika mabipi yomwewa maasima mwa zochokera zosadziwika shuga yomwe munthu wamkulu pansi p flat amulodza kugwira nawo ntchito ufiti ulipo believer wina wache kulodzedwa mpaka na kuferatu kufa anthu nkudzakhala pamalo paja alowe ndani ati kodi musimaje mudali ndani ati ushu mukamakhalanso ndo kutsatirani zimfiti amalakalaka kuti anthu akuphana chifukwa cha udindo akuphana chifukwa cha masalare akuphana kufuna ma-allowance akuphana kudziko kuno ufiti Kaini adampha Abelo mphache m'bale wache wenewene pakhosi adankanyanga imfa yoyamba msanje adankanyanga adayipidwa za mwana zamba kuyenda kudzikwa kuno kuli maliro kuchitika maliro chifukwa choti wina wake zache zamba kuyenda moti anthu alodzana ndinena pano wina ndiwe bwana sudali pamenepo ye wakhalapo chifukwa choti udapha wa pamenepo ndudziwa dzipwereka pali majeno manija ambiri lero mulipo udindo pamenepo chifukwa mudapha adalipompo mudamulodza mudankera kwa sing'anga mudanchisa adafa mosadziwika bwino mwendo wanga pansi pi maliro pompo makhala pampando wake botondoziro nimafuna ndinene Jehova waona ndimafuna ndinene tchimo limene mudzayankha ndimafuna ndinene ufiti mwaupanga musamale mwapha muli pompo ndinu mwapha wapatsogolo ndinu mwapha mwasankhidwa ndinu ufiti kulodzana chifukwa cha bishop mukamalodzane chifukwa cha bishop mena fera bishop kudabwa nazo mukamalodzana chifukwa cha ubusa kulodzana chifukwa cha ukulu wa mpingo mukamalodzana chifukwa cha uchalede ukwaya master mpaka na kulodzana nawo pasing'anga mpaka na michiso munthu osadwala
panchombo pi Mario mukamalodzane banja ndikufuna pamene paja ndine extension kaliki ndikhala ndine mukamalodzane ndi zimenezi mukamalodzane ndi director mwapanzanu kuti mukhale director ndinu mwapanzanu mukhale manager ndinu mwapanzanu kuti mukhale peya ndinu mwapanzanu kuti mukhale headmaster mwapha kuti mukhale dokota wamkulu ndinuyo kodi mwapha kuti anthu apereke ulemu kwa inu mwapha chifukwa cha ndalama zanzanu mwapha chifukwa cha business wawina mwapha chifukwa cha mkazi wake ufiti. Nimafuna ndinene ndinu amene mudalodza anzanu lero mulipo mpondinu mulape mupite mukapemphereredwe chifukwa mlandu umene ngo ukulu kwambiri. Mfiti ufiti haleluya. Ufiti wina ndikuchosa mimba ndibwereze pamenepa. Ufiti wina ndikuchosa mimba ndi ufiti mundimva ndi ufiti ndi azimayi angati amene mwachosa mimba. Iyayi sindifunanso kubereka ndifunanso kubereka ndi umachitiranji zogona nazo ngati kubala sikufunanso lero mimba yabwera mupita mzipatala mupita kwa sing'anga mwataya mimba ya miyezi 3 mwayichosa mimba ena chifukwa cha uhule ndikakhala ni mimba ndi kuti business siyenda ufiti mwataya mimba kuti mudzigona nabe ndi amuna eni mwataya mimba ndicho linga chakuti ananu akwana mwayitaya mimba pophwanya mawu a Jehova ufiti mwaphana ngati potaya mimba mwapha ngati popita pachabe mwapha ngati mwachita phada. Ndibwereze ponena kuti Mulungu adzalanga mzimayi amene ataya mimba dali pa iye. Mulungu adzalanga ndipo adzalanga nesi kandi dokotala kandi sing'anga wothandiza kuchosa mimbayo. Mulungu adzalanga Jehova kandi mzibambo amene ayikana mimbayo kuti ena ayichose. Adzalanga anthu atatu amene musamali pali dzadzibambo dzina mumapereka mimba jakakupasani mkazi kuti ndili ndi mimba aya sindikufuna kubala nimangofuna ndidzingodalisika mimba imene sindivomereza kayichose mude mulimbikitsa mzimayi kachosa mimba nawo mzimayi mimba ede mulemera yekha mamuna ndipatsa kuyikana nawo adapitadi kapesa dokotala kapena asing'anga kumpasa mankhwala. Jehova adzalanga chinzibambo chopereka mimba ndikukana 1. Jehova adzalanga mzimayi amene mimba idali mwa iye nkayichosa. Jehova adzalanga madokotala inu manesi musamale kwambiri asing'anga musamale kwambiri mimba zimene mwathandiza kuchosa adzalanga. Mfiti ndinu mfiti zanu mfiti zokupha mfiti zononga miyoyo ya ana mfiti zanu. Ambuye akuthandizeni ndi angati chinzimu cha Kaini chakugwirani mukamaona wina mmangufuna kuti afe basi. ena ana mumango awo pasakufuna udindo wanu iyayi kumangufuna kuti muaphe. Mukudziwa kumuipisira munthu mbiri ndi ufiti amene atani pampando buli wekha koma wamba kuipisa mbiri anthu amene sizikuwakhudza. Pali dzabwana dzinatso za ufiti zononga mbiri zanu pakampani pomwepo. Mzungu angobwera basa mwana wakuti nangasiya kudzika kuti agwera bwino ntchito mwana wakuti amene ingozunguza mwana wakuti amene nimankayikira ufiti nzoyenera kuchoka pakamwa panu malo mopanga sapoti ana ulimbikira ntchito malo mwagwira pa mkono kwathandiza timagwira chonchi ntchito timapanga chonchi ntchito mwamba kwaipisira mbiri yawo kwa mzungu mwamba kwaipisira mbiri yawo kwa bishopu ndicho linga chakuti abishopu aone ananga tovuta aone ananga tosayenera nawo mwamba kwakhomerera ufiti chilichonse chimene mudanama kunamizira ana musi mwanu ufiti umene mukayankha endi zimenezo zipangisa kuti udindo wanu mumve kwawa kwa mpiri mpaka namutapepesa mpaka namutanenaso kuti zimene nkanena zijanza mutu mwanga ufiti. Angati muli ndi akazi amunawo mudachita kwapha angati muli ndi amuna lero akazi awo mudachita kwapha
angati muli pa udindo lero mudachita kupha patsogolo, ena mudambwambwanitsa, ena mudangwalodza khala akhungu, ena mudangwalodza salankhule, ena mudalodza mendo ya asayende, ena mudalodza kuti asabereke, ena mudalodza kuti asakwatire, ena mudalodza kuti akhala misala, ena mudalodza kuti azikudwaladwala. Ufiti mulape. Banji mundondole mawu. Atate kuli mfiti zambiri kudziko kuno. Ku Afrika kuli otamba ambiri Jehova. Anthu akuphana pa zifuka zosayenera. Chiritsani Afrika, masulani Afrika, chinzimu cha ufiti masulani, chadzadza mu mpingo ufiti, uli mabanja mu ufiti, makampani mu ufiti, mwazungu mu ufiti, kunja kwa dziko ufiti. Anthu akungofuna kuphana kuti zabwino zikhale zawo. Atate ndikupemphera masulani Afrika m'dzina la Yesu mtima mwake kuti amen and amen.